betera kuti kulinji Blandaya lilongwe kulinji Kumzuzu mwanye tokulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akoti ya kulibaji Kudi usaruga kulilabe mawa bwino kwina kulikonse kumene mukuti mvalero lolemba pa 17 mwezi umenewu wa August. Ena tinagona tikudziwa kuti ena kunali kuchezera ndithu zochitika zinachuluka dzulo usiku, koma chachikulu ndi mbiri imene Scorchers achita ku Morocco makamaka mu mpikisano umene wa WAFCON. Ine ndi Benedetta Chiwandamia ndikulandireni mu programu yathu yoyambirira sabata ino ya kulinji imenenso ndithu chidwi chathu chikhale chikuyang'ana masewero amenewa. Ndili ndi wanangwa chafulumira mu studio muno. Wanangwa wadzuka bwanji? Ndadzuka bwanji. Ndadzuka so bwino. Ndi manena kuti nanunso ruma umukhanga kuti dzulo munachezera kukuwa. Ndaya no. Amalawi kulinji no kwirapo. Pang'ono ndithu mangoenda kuti nanga sayita ugona. Zofunikira. Zikhangati yayi. Ndinapo tikuchira. Aiti yamike monga ni makambira omvera amene mukuti mvera mwa nthawi zonse. Tsiku la lero kwambiri tifuna tikambe zambiri imene Scorchers achita ndithu ku WAFCON kufikiranso kupanga qualify ku masewero a World Cup amene achitike ku Brazil chaka chamawa. Lero tikuyang'ana ndithu za ulendo wodabwitsa wa timu imene ya mpira wa miyendo ya amayi ya dziko lino imene inatenga nawo mbali ndithu mu mpikisano umene wa Women's Africa Cup of Nations ku Morocco, komanso kuti iwo wampaka kufika mu ndime ya mafinals. Tikukamba pano akhala ndithu pa nambala yachiwiri mu mpikisano umenewu. Kodi zimenezi zimwina zikutanthauzanji, zikupereka chithunzithunzi chotani makamakaso kutsogolo la mpira wa amayi mdziko muno? Wanangwa tikudziwa kuti iwe ndine si akatswiri pa nkhani za mpira komano takhalabe tikutsatira ndithu ndi chidwi chifukwa cha zomwe amayi amenewa akhala kuchita, atsungwana amenewa ku Morocco. Tikudziwa kuti inalowa mu mpikisano umenewu koyamba kupanga qualify. Tinalinso ndi malire amene tinaziyikira ngati dziko kuti at least titafika quarter finals. Tinaona akuluakulu ena akubwererako chifukwa kuti tinalekera pamenepo masomphenya athu, koma azimayi amenewa afika ndithu mpaka kuma finals. Dzulo timayembekezera Brazil. Ndiye choncho lero tikufuna ndithu kufunsa kuti kodi mbiri yomwe Scorchers yalemba kumaka ku Morocco kumeneko ndi chiyambi cha nyengo yatsopano ya mpira wa amayi kuno ku Malawi, nanga ngati dziko tichitepo chiyani pofuna kuonetsetsa kuti mwayi umenewu kapena momentum imeneyi itapitirirako kupyola pamenepa. Tili ndi katswiri wa zamasewero a mpira mu studio muno makamaka pa line pamene papa Karen Chaula, komanso tilinso ndi mtolankhani amene amazitsata bwino amenenso pano ndi mneneri wa bungwe la Super League of Malawi amene ndi Communications and Marketing Officer Mwakhele Kaliande. Siwachilendo ndithu ku nkhani za mpira izizi ali pa line kuti atithandizire kuunguza kuti kodi ulendo wa Scorchers wakhauli motani, nanga mbiri imeneyi ikutanthauzanji ku Malawi. Titani kuti ku World Cup ukuku zinthunso zikatiyendere mwapamwamba ndithu. Malipota zathu Blessings Tambala, Abdul Karonga komanso Nethahara khalenso ndithu ali pa line kucheza ndi Malawi, ndipo Chisomo Khasu ali pamakina kuonetsetsa kuti zonse zikuyenda bwino. Poyamba ndi landire Mwakhele Kaliande, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaya Benedetta. Ndadzukanso bwino, komanso ndi landire Karen Chaula, mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka ine Benedetta, ine mwadzuka bwanji kumeneko ku General Corner uko? Ayi kunonso kwacha bwino ndithu. Tinagona becha mmatumo kuchezera ndithu kufuna kuonetsetsa kuti game iyayenda motani. Mwakhele mwina ndiyambe ndi iweyo, umatsatira bwino mpira usiku osati kusulo mukokha koma wakhalanso kutsatira ndithu mpira umenewu amayi amenewa mdziko muno. Tikaona momwe Scorchers idayambira mpikisano
mpikisano ngati alendo ndithu kwa nthawi yoyamba mpaka kufika ku mafaino komanso apatukamba zoti apanga qualify kwa World Cup. Kodi ndi zinthu ziti zomwe muganiza kuti zathandizira kupanga mbiri imene komanso ulendo umene wa Scorchers ungaufotokoze moni? Kwamene takambira takhalapo pakanema kuonera WAFCON koma mwina kulibeko timu yathu koma nkumaonerabe nkumaona maiko ena aja amene akupangira kumaona kuti kodawo awa atatiti kwayimitsa tayimitsa motani utakuona kuti zimene zijazi zinaphirezera because we knew how to prepare for our opponents. Unlike them, amakhala kuti akudzidzimukano kuti koda izizi zikuchitika motani atiyambe kuyimitsa ndani ku Malawi. So that gave us leverage. So it's been a story that has been promising from the word go. Chifukwa mwina tikangoyang'ana kuti tapita ku WAFCON tachita zimene zizi tikhala ngati kuti mwina atsikana wangodzidzimuka koma glimpses of these girls giving us glory has been and will always be there. Komanso tikayang'ana masewera ampira wamiyendo atsikana ndi maiko ena sikuti tikusiyana nawo kwambiri. Yes, we might be kuti we are just developing our game now, developing in a sense that we are trying to put my proper structures bwino kugamba za zinthu ngati maligi mwina kuyamba kuona kuti koda atsikana awa tatukula motani koma now when you're talking about the talent, when you're talking about the skill, we are not very far beyond behind matimu enaja. In essence, is the gap between nations in women's football is not so huge. As Malawi, we can't actually bring it down. The gaps are there. Technically, tactically, the investment is still needed. Because tukusiana nao mwina kwambiri in terms of the investments that they have made over the years into women's football. When you're looking at mwina mamotos amene ife kunoko tapanga ku men's football kuja, you go to other nations, they have also replicated the same to the women's football in terms of kuti ma standards zao akukwera kuti akuchokera ku division akachoka ku division akufika mwina pa regional akachoka pa regional akufika pa national. Regardless of that, they have got a lot of cup competitions that they are playing in the nations, cementing the investments that have been made. Now when you come pound for pound in terms of the talent, I was just saying, ukayangana talent immunity nayo, evidence is there. Regardless of the minimal resources that we have pumped into women's football, but if you are able to export, not just in Africa, if we are able to export our talent into the European leagues, if we're able to export our talent into the major African leagues, ukayangana team ya Scorchers munalosewera bafufu before 5 ochokera ku Europe, tukamba za Tema, tukamba za Tabisa, tukamba za Space, tukamba za Rose, akusewera ku Europe. And then you look at the Chimwemwe Magicians, they are playing in the African Giants in the names of TP Mazembe. That should tell you kuti the talent is there. Yonena kuti it's able to attract matimu ena ndikumabwera ndikuzaona zimene zozo zikutipatsa kale leverage. Zonoza kuti tikamayang'ana matimu ena aja kuti awawo ayendosera ku Europe because tikuyang'ana the 26 squad ndikumanena kuti athuwa mulibemo amene amaswera ku Europe. We have got people that are at that stage, so that is speaking volumes of the level of talent that we have. Now the question is kuti how have we utilized that? And ndiwona kuti pakupita panthawe tayambano kuphunzira ndikumapangano invest ku women's football kucho, because upon qualification ena kuti tapanga qualify for the first time ndikupita ku WAFCON, we didn't just see and celebrate kunena kuti tapanga qualify. We had to do something right. What did we do right? We made sure kunena kuti atsika anathu ajakhale exposed. How do you expose your players? My friendless amene amachitika aja amapasa atsika naja kuti akhale exposed. I just say apange prepare psychologically komanso apatse opportunity technical panel kuti ione kuti kodi mapartnering athu akuyenda motani, what combinations are working for us, what combinations are not working for us. So utakuona kuti it hasn't been an overnight success, and I believe and hope kunena kuti we will not sit and relax. This should be a stepping stone kunena kuti okay, we have announced our presence, we have announced our name to the world, because every competition that will be participating, Simango Chirasipone Naguti, they have ever won the COSAFA in 2023. Now people being at us as runners up of the WAFCON, they'll be looking at us as the debutants that have made history. That also exerts pressure, because Matimu Amina Mati and Anila Basagamati, they'll never look at us the same way. So this should be a stepping stone.
going into the future competitions that we'll be taking part in. Chabwino zikomo kwambiri Mwakhele achaula Mwakhele wafotokoza magawo ambiri ndithu chinanso chimene anapanga point out ni nkhani yonena kuti kanali koyamba koma tinakwanitsa ndithu kudzikonzekeretsa bwino tinali ndi nthawi yophunzira kuona anzathu amene akusewerera tachita mwayita pambana ndi matimu akuluakulu including the defending champions a chaka chatha Nigeria, Ghana komanso Algeria, ena mwa matimu amene tinachita bwino ndithu powagonjetsa. Kodi kupambana kumeneku kukusonyeza kuti Malawi tsopano ili pa mlingo watsopano tikamakamba za mpira wa amayi kuno ku Africa kapena mwina this was a once off momentum kwa Malawi achaula? Kupambana umene tachita ulendo uno chimene chakhala chosangalatsa kwambiri ndichonena kuti tinapita ngati ma-underdogs. Ndinganene kuti tinapangidwepo expose kwambiri. Ngati tinapangidwapo expose ndekuti ndikukosafa kuja kumano uku ndikonena kuti tinakakumana ndi matimu zonena kuti sionena kuti competition imeneyi kanali koyamba kanali kangapo koma ife tinapita koyamba chifukwa kupita koyamba kamakhala kuti chinthucho chikhala chovutirapo kuti mwina mufikire mulungu umene ali ansanu. Komano tikayang'ana amene anapitira atsikana anapita ndi confidence ndithu kuti tikupita kumene kujako kuti tikapange nawo mpikisanowu, koma tikufunanso tikaonetse ndithu kuti kumwera kwa Africa kuno Malawi ndithu naye amafuna ataonetsa kunena kuti liluso limene makochi agwira mu zaka zapitazi kuti wajafike pamene paja. Kufika pamene pajapa ndi chinthu chokondweretsa kwambiri chifukwa chonena kuti matimu ngati Nigeria mukayang'ana ndi matimu amene ndithudi anali matimu zonena kuti ukamakhala kumazifunsafunso lonena kuti kodi tikamenya ndi timu ino zikhala zotani. Tingokutengerani kone mbuyo chaka chatha pamene ndinali kumoroko konkonane ku Rabat ndapita kumaphunziro aziphunzitsi amakochi nakumana ndi nzanga asoma ku Nigeria anachita kundisimikizira kunena kuti ife tikupita kumpikisano limodzi ndi inuyo inokakhala koyamba, koma ife tikukhala ndi mantha tikuopa atsikana anu awiri aja temwe nditapita amene aja ndi amene tingaope kwambiri bwe ife tikupasani machances ambiri kunena kuti inyo mutha kuti chino temuone kuti mbiri ndithu yachokera patali chifukwa atsikana athu ukamenya kuno ndichanitengo wapatali. Ndiponso tikayang'ana atsikana athu amene akumenya lokale kunoko ndionena kuti nawonso adafunisisa kuti akapange mayina kumene kuja. Komanso ineyo chimene chinandipasa chidwi nchonena kuti technical panel yathu tikayiyang'ana iyayi panali mgwirizano, panali kuchilimika ndithu kuonesa kunena kuti mpira wathu kunoko ku Malawi ukukwera nonso pano ukupita pamlingo pameneno maiko ena akuyembekezera olondinganene kuti FIFA ikupanga develop maiko aku Africa kunoko ndiye yaona usati yaonetsa koma yaonano President Infantino nayenso anali wokondwera kwambiri kunena kuti dziko la Malawi tafika ndithu pa level imene ijayo. Komanso ineyo china chimene chinandipatsa chidwi nchonena kuti mmene tatenga golden boot imene ijayo chimene chinasangalatsa nchonena kuti panali support. Tapita anayesesa kuti ampange support sister wake ndicholinga chonena kuti aonetse ndithu kunena kuti mumozi muli mphamvu ndithu.
zikomo kwambiri achaula ndikudziwa kuti amalawinso dzulo usiku sanagone yayi aliyense anali kalikiliki maso pakanema kufuna kuona kuti kodi Scorchers ichite motani ndi atolankhani athu alinso m'maderamo kufuna kumva maganizo awiri atatu kuchokera kwa Amalawi ndiyambe kupereka mpata ndithu kwa Blessings Makuwira amene ali ku Balaka kuti nayenso acheze ndi Amalawi awiri atatu kuti amve kuti nawonso za Scorchers imene yapangira perform ku Morocco kuti pochani Amalawi. Blessings wadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino pa inu umene koma dzuka bwanji Benedetta? Ndadzuka bwino ndikupatse mpata ucheze ndi Amalawi. Apa ndi Amalawi awiri amene akufuna kuyikirapo ndemanga pankhani imene ndiye tekoyamba kuwadziwa kuti ndi ndani. Nyamata takupeza pano inali ni ndani komanso program umene ndi akulinzi nkhani ndi Scorchers kwamba mutuze zina ine zina langa ndi Don Matope. Scorchers timu imene yazimayi oyamba kufika ku World Cup ndikushanda kutanji mukuona bondani kwa ine chimene chocho ndizipambana ndithu kutengera mwina mwake imene tamba imene timatengera azimayi onana lino ngati kuti palibe zimene angachita koma kufika kumene kuja World Cup komanso mpakaso kuperaso final ndi chipambano ndithu. Kuona kwanu boma komanso bunge limene lafamu ndirenji kupita chitsogolo Olympic cha mpira wa azimayi umene. Okay, amene tankuri onena kuti timaphwekesa. Now, boma chimene ngachita going forward kapena tafamu going forward mwina mwake angu abusa azimayiwa. Abusa how? As in mwina mwake competition kulibe kwambiri kumene lijazi. Timipikisha, kutina rake kulibe. Mene timapangira ndazi bamba kapena anyamarapuwa kunoko kumana. Iyavasi platform yabu inonena kuti ikuwa wali umuzi mumuyana na atiza inonena kuti no after kuti nyamula. So, ati nyamula bwana. Nanga kuti nyamula ati kunyumba akugona. Tiwene na javasi platform ndi kuzera muziko. Mene zimachitikira mu ngatuka kubombo kuti tatukoza kwambiri abaso ndi nyamaraso mmoja pamene safuna so kumaliza kuita hapo ndemanga kuno kubalaka kwamba zinalija komaso makhalira kuti kwamba dzina ndi Benson popo chani kwapatira kuchokera kuno kubalaka makamaka mmajika wani mundemene ndikuchokera nkhani kulenga imva kwambiri ndipo tinene kunena kuti ndine wachimumu kwambiri kuponsa somwina anthu amene ali ku Morocco padakali pano kunena kuti tinene asikana apanga tichimikize pano kunena kuti asikana amene apanga proof longo dziko la Malawi chifukwa kunena kuti famu imene imayendetsa mpira wathu kunoko ku Malawi imayang'ana kwambiri ku makamaka kumpira amene wazi bambo komano zaonetsa kunena kuti ndi ma-resources ochepa amene amapita ku women's football zaonetsa kuti tapita mpaka ku WAFCON kuchoka ku WAFCON kapanganso qualify ku World Cup kuti mwina chaka cha mayi cha 2027 tipita kumene ku Brazil. Izi zikutanthauza chani zikutanthauza kuti adinde tsopano aganize wanting to win pamene awena kuti abalance mwachidule abalance kuti pamene ndalama zikupita ku mpira wa anyamata aonesese kunena kuti so ma-structures kapena kuti ma-stages amene mpira umene umayendera ku makamaka kumene ku anyamata ukhalenso chimodzimodzi kumene kuatsikana kuli ndithotsimikiza pano kunena kuti udziwa kuti mpira umene wakatifikisa ku WAFCON wamenya mpaka finals imene tagonja tsiku la dzulo zimene ngati Amalawi kuti zatikhudza kwenikweni chifukwa ino kuti atsikana aja ayenda kale pakati kujeopita zimene season atipange check zangotipatsa phunziro zonena kuti tikamapita ku World Cup tikuyenera kuti tifutukire muchite maneno kuti kulumba dzenje kulionera patali apapa Cameroon ija tipangisa kuti tione patali ndipo tidziwe kutsopano kutochita chifukwa tinakha kuti tinawinaso game yadzulo ndikuti tinakaona ngati moyo ngopfe nawo chimene ndingamene apo njenena kuti ngati adindo kamene tikuyamba za famu haiya ndi azinzake achimabwera kumatsika mutimu ayang'ane aite ndalama zochuluka zisangokhala zapapepa kumene timakupanga tifa kamene kuti timakuyang'anira nkodi timayikapo chidwi kwambiri koma taona nimene zimene apanga tsopano atsikana amene amamenya ati their own will pamene anayambira achina madzi mmene anayambira achina tapisa achina tema kumafika tsiku lalero ndikalekale komano amamenya ati their own will tuti boma limabwerapo nkuthandisa tinene kuti mpira umene kumenyera tsopano padakali panopa mwina tinene kuti mwina dzaka ziwiri zitatu folo
zapita zonena kuti tsopano kuti tisapha kuti tilimbika national league pa FDH pamene kakumengedwa mdziko muno koma so far mzaka zonsezi kunalibe mpira ngati umenewo nawo chimene ndikunena ndi chani mpirawo uli pa national level poka maligen mulibe pa district palibe gawo tigawo sungapeze mpira wasikati ndinyekwe kwambiri mmaganizo mwa Malawi imakhala ngati kuti ndi chinthu chovomerezeka koma lero lidzaonesa kunena kuti mtsikana atha kupanga chinthu nkubweretsa ndalama mdziko muno kanisi kuti mtsikana nawo tili ndi forex yochuluka tili ndi forex yochuluka through football ya atsikana which means titayika ferereza okwanira titayika nchondi chokwanira ku women's football walo likavuyo tuzinasapitaka menya finals tayamba ndiwo uone kuti within 2 years 3 years ndinakatenga kosafa tabwera naye ndi ndalama yochepa lero takuti ukamenya finals ya WAFCON so izoti pa nation ma equal 52 ifeyo we are now number 2 now tupita kwa World Cup koma kutani kuti zinthu zikhale zopitirirabe tibere tikabwera kumeneko tikhale pansi kuti kodi tsopano ndi zinthu zoti zikhale kuti kulumikizika akamachero achina kabisa azibweranso ndiyena ena ndindani bule mwina ndidatero komano boma bizani boma liwaendese anawo pa red carpet pamabwera Benadeta menemo mene namalizira kuno kubayaka kulankhula ni nyamata amene yakuti Mbomboja kwapatira kuchokera kumajika 2 ndathokoza kwambiri Blessings tilowereso mwa changu ku Rumpi kumene Nethahara nayenso ali ndi Amalawi utacheze nawo wadzuka bwanji Netha? Ndadzuka kayi mwadzuka bwanji kumeneko? Ndadzuka bwino ndikupatse mpata. Chabwino apa ndili ndi Malawi mmodzi kwamba atikudziwe. Zinanga ndine Love Mavumu. Chabwino Vumu kochazi apanga mbiri kuyamba ku Women's World Cup koma kufika mfaina wa WAFCON kwa iwe ngati Malawi ndibana kumene kumene na kupambana kumene kuenda kuti mpira wa mai mtiko muno ukupita chifukwa na zaka za mbuyoku zimachitika simene koma panova tikutha kuona kuti boma likuonekesa kuti artisti kusikula azimai kuti mpira wa azimai zipita pasogolo ndipo ndinaosangala kwambiri modi zulu nafunisa kuti mina dziko lathu litatenga chiko chimene cha African Cup of the Women's African Cup of Nations komano zativuta komano osati kuti ndine munthu oti ndikubwera mbuyo iya komano nkhani ndiyo kuti ndikwayamikira asikana athu chifukwa cha mtima wozipereka kuti afike akukhala nambara 2 chinthu chopeka komanso ndikuwafuna zabwino zonse pamene ali akukonzekera kupita ku Brazil kukatenga nawo mbali kapena kukafera nawo mu mpikisano wa dziko lonse lapansi ku Brazil nde chimenechi chinthu cha mtengo wapatali ku dziko lathu muno ku Malawi ndipo ndinaosangala kwambiri. Chabwino muna mufuna boma ndifamu zichite ziyani kuti zithandize kana mbiri ku Malawi kuyamba kapena kupitiriza kusewera mpira. Nkhani ya mpira ndi kapena kuti tichite bwino chinthu choyamba chikufunika nchokuti tikhale ndi maresources okwanira ndalama zikhalepo. Minister of Sports komanso anzathu a football komanso amene amayang'anira za nthambi za football kunoko ku Malawi aonesese kuti azimai athu asikana athu akhale ndi maresources okwanira kuti akhathe kupikisana ndi matimu akuluakulu chifukwa ku World Cup kukakhala matimu ambiri asina England ndi matimu oti ndi amphamvu nde ifeyo ndi kuchetekera kwathu tikufunika kuti at least welfare ikhale yapamwamba kuti asikana athu akathe kukabwerako mwina afika achani position ina yake mwina afika level ina yake mwina achoka group stages kafika level ina ndekuti zitha kukhala zinthu zosangalatsa kwambiri komanso chinthu china nchekuti kunoko ku Malawi kuno kumbuyo kumapangidwa mipikisano ya presidential cup imene ija imathandizira kuti tifufuze anthu amene ali ndi talent makamaka anyamata ndi asikana amene ali ndi talent kuti atha
kumalowa mmatimu ngati kukasewera dziko la Malawi ndikuti akasati ali ndi luso anthu amene kuti tiafufuze pakufunika kuti pazichitika ma competition ngati presidential cup kuyambira mmalizi kukafikira pa national level. Timatimu tizisewera kutoka kumamizi kupikisana kupita kubwera kufika pa district level. Tikafika pa district level tifike pa regional level. Tikafika pa regional level ifike pa national level. Ndikuti zimene zitha kuthandiza kuti tikhaleso kuti tikufufuza maplayer amene atha kuti tialose ku timu yathu ya women's football komanso even ku timu yathu ya Zimbabwe ya Nyamata ndikuti zitha kuthandiza bwinobwino. Mfumu tundathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Benadeta amene ndimene ndachezera kuruchi. Zikomo kwambiri Netha Hara mwina mwachangu ndilowerenso ku Ntchisi kumene Abdul Kalonga akhale omaliza ndithu mpulogalamu yathu ya lero kucheza ndi Amalawi kuti timvenso maganizo awo. Mawa abwino Abdul. Pa Ntchisi apo mwina tikudikira kaye pang'ono wanangwa mwina kwa mphindi imodzi yokha ndemanga yako ya changu ingakhale yotani tamva kuchokera kwa Mwakhere tamvanso kuchokera kwa Chaula tamvanso kuchokera ndithu kwa Malawi kubalaka ndi kuje. Manduza pakuti khangati Abdul jawabwerera ndimuna ndingokuyimitsa pang'ono wanangwa. Abdul Kalonga wadzuka bwanji? Ndadzuka, inu mwadzuka bwanji kumene? Ndadzuka bwino mwachangu ndikulole umvenso maganizo kwa Malawi ena omalizira ndithu mpulogalamu yathuyi. Iyi ndithokoze kwambiri apa ndi Amalawi nso awiri kuchokera kuno ku Ntchisi amene akufuna kupereka maganizo awo. Mwina choyambirira ndikudziwika ndi Lodino Zakweza kuchokera ku Ntchisi. Chabwino mwina timu imene ya Scorchers yachita mbiri koyamba kupita nawo ku Women's World Cup komanso kufika mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa AFCON. Ndikutanthauza chani makamaka kwa inu ngati nzika dziko? Ngati kwa nzika wa dziko lino komanso ngati okhala kuno ku Ntchisi. Ndachiona kuti nchinthu chosangalatsa kwambiri kuona mpira umenewu wa Chisimayi umene afika mpaka kuma finals. Oti zapangitsa kuti ambiri amene soti samakonda mpira kwamenenso amene samakonda kuonera mpira wa Zimbabwe zinapangitsa kuti akauonere mpira umenewu mwaunyinji motambiri ndithu mpira umenewu anautsatira bwino kotero kuti taona kuti chinthu chabwino kuti azimayi apitirize masera amenewo ambiri. Chabwino mukuona kuti boma komanso mwina bungwe la Football Association of Malawi lichite chiyani kuti zithandizire kuti atsikana ambiri apitirize komanso ayambe kusewera mpira? Atsikana amene wakuti apitirize masera amene wampira koma likufuna lilengepo mbali powapatsa ndalama zowayenereza pa ntchito yawo yosera masera amene wampira kuti nthawi zonse azikhala anthu osangalala akamasewera mpira wawo komanso kuti apitirize patsogolo masera amene ampira wa miyendo wa azimayi kuno ku Malawi. Zikomo. Tikudziweni. Daniel Kalulu Panda. Chabwino mwina akalulu Scorchers yapanga mbiri koyamba kupita ku Women's World Cup komanso kufika mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa AFCON. Imenezi zikutanthauza chani kwa inu ngati nzika ya dziko? Malawi esa abalonjoya chomwe chingofunika apa nchokuti boma lithandizire azimayiwa mbali ngati ya sponsor asamasoyekera ka training chantani zofunikira ngati zimenezo momwe machitira national team ja Flames ja Zimbabwe kumatuluka mapita kunja chanchani azimayiwa pomwe akonzekera ngati World Cup afunika kuti apange zinthu ngati ziti zimenezo ndizofunika sponsor mabungwe makampani boma ndife nzika Malawi tandile zimenezo ndipo zomwe zikufunika zipange and Football Association of Malawi akwena athandize kwambiri ndalama zomwe zimapita zibambo aja zimapita kwa zibambo zaonongeka mbuyo zipindulire kwa azimayi amenewa cholinga tione tsogolo likhale lotani komanso kukhale maligi mang'onoang'ono mumadistrict momwe ayankhulira anthu ena kukhale maligi ngati momwe analili kalekale ngati momwe lichipi ku Central Region ija yanchani zimene zija maligi ngati amene aja abwereso kwa azimayi pamene tikukonzekera World Cup uyi komanso kupanga build ma timu ena ang'onoang'ono azimayi omwe akubwera football ku nthawi yawo mtsogoloyi. Zikomo Abdul. Zikomo ndathokoza kwambiri akalulu amene ndimene tachezera ndithu kuno ku Ntchisi ndi Amalawi amene amupereka maganizo awo pamutu wale. Ndathokoza kwambiri Abdul Kalonga
Mwina ndibwerere kwa achaula nkhani takambapo zambiri tonse tikuvomereza ndithu kuti Scorchers achitira bwino koma sitingoyang'ana pokhapa tikukamba zoti kusogoloko kuli World Cup. Kodi mwina ndi zinthu ziti zomwe zikuyenera kuti zikonzedwe kapenanso mwina kusintha kumene pa ground pofuna kuonetsetsa kuti takonzekera bwino komanso kuti mwina mbiri imene tapanga ku Morocco isangokhala yakamodzi. Apapa ndimene ndikuonera tikabwerera kuno kumudzi ndikukhulupirira kunena kuti makochi analiko kumene kwa amene amajambula mavideos amagames athu komanso makochi amapanga analyze mene tinamenyera komanso taziona kuti kodi ifeyo pa standard yathu ngati ku Africa tafika pa mlingo umene uja ukuno tikupita noku tikunena kuti World Cup ndi maiko osiyana ndiponso nganene kuti ndi makontinenti osiyana standard ya mpira wathu ndi standard ya mpira wanzathu ndiyosiyana kwambiri koma pano pasitinganene kuti yasiyana kwambiri chifukwa chonena kuti tinafika ndithu pa mlingo umene uja ukakhala wachiwiri kuno ku Africa. Chimene chikufunika kuti tiunikirepo ndichonena kuti tipemphe ma companies apange support apangebe introduce makapu ambiri komanso makochi ayang'ane kunena kuti kodi pamene panativuta ife ndipati tikonzepo apange beef up komanso ine ndinaonanso kunena kuti timu imene tinapita nayo ku WAFCON tisailuze timu imene tikhale nayo pamodzi tikonzebe ziwiri zitatu tikapanga beef up komanso afika nthawi imene tikupita ku competition ena amene angakhale kuti kayanda awiri atatu alowa mu timu yathu imene ndekuti tisakachita bwino komanso tikakhala kuti tikumenya mu makapu osiyana kwathu kuno ku Malawi kutulusaso ma products ena ma products alipo komano nkhani ingofunika ndionena kuti ngati technical panel kaya amene amapanga organize zamasewero kunena kuti athandizire ndithu makoches athu chifukwa sikuti tupomapanga national team ija ifeyo anthu ena amene tili mbali pekaenda atolankhani kaya ndi ndani sitinga ikepo nzeru zathu napenso tiikepo nzeru zathu ncholinga chonena kuti ifeyo ngati Malawi tikupita kumene kunjako ukagwira mbendera ndithu ngati Malawi tukayimirira dziko lapansi komanso tikupita kumene kunjako kuti tikayimirire kunena kuti ife ku Malawi kuno mpira uliko ndithu kuti tiapange support atsikana athu komanso ngati nation. Ndathokoza kwambiri Karen Chaula. Zikomo kwambiri mwakhere ndibwere tsopano kwa iwe unafotokozapo ndithu zambiri kuyamba kuja nkhani za investment ndi magawo otero tikuyang'ana World Cup patsogolo pathu komanso sikakhala komaliza kutenga nawo mbali pa mpikisano wa WAFCON chikuyenera kuchitika ndi chani tsopano popita chitsogolo pofuna kuonetsetsa kuti takweza ndithu masewero amenewa maka ampira wa miyendo wa amayi komanso kuti tikachite bwino pa mipikisano imene ikubwera mtsogolo. Tipitilizo zina zimene tinachita mene timapita ku WAFCON nakambapo kunena kuti tiladziwa kuti tapanga qualify kupita ku WAFCON sitinangokhala chete ngati dziko atsikana amene wanasewera masewero ochuluka kwambiri apa ubale zimene ndi zinthu zofunikira samangosewera kuno kumudzi amatuluka anatenga nawo gawo masewero osiyana zimene zijazitisa zisi tipitilize pamene pacho tikamapitiliza kuti timu tili nayo ndimene iyi tikusokerera motani anthu amene titasokererewo achokera kutiko tikamayang'ana 2027 mwina kumuoneka ngati ndikutali koma tikukamba za June yemweyi ndipo masiku mene akumathamangira mulitsimiza kuti pompano tizikhala tikukamba kuti tafika mwezi wa June zimene zikutanthauza kuti chani mwina tayembekezere kusintha kwambiri ku timu imene ilipoyi kuti mwina kubwera ma additions and ma alternations ena ndi ena koma we shouldn't expect a huge change kuti timu imeneyi chifukwa timu imeneyi
ndiyo mwe yakhala ili limodzi kwa nthawi yayitali komano tikufunikira kutani choyambirira tipange build technical understanding ya osewera athu tikufika pa mulingo wina wa masewera amenewa which would demand another level of the technical and tactical understanding. Tikamakamba build understanding ya osewera athu kuti mwina azimvetsetsa pena in terms of the game management, what you need to do, how do you control when you're in such a situation, tipange zotani tikhalenso tikuyang'ana mwina kuthekera kwa aphunzitsi athu kuti ali ndi kuthekera kotani tinga there are deliberate ways that we can do to build the technical understanding ya phunzitsathu mpira panopa Benedetta unasitha mpira mwina sumene anthu tikudziwa wa zaka zapitazo panopa mpira walowa magawo ambiri. We are talking about the sports science that has come to the game. We are talking about the technology that has come into the game. We are talking about a lot of areas, the physicality mwina siti mango yang'ana kunena kuti kodi munthu yakhale kwa zithu zotani zithu zikubwera potani. If you're playing in defense, what kind of physicality is demanded of you? If you're in the midfield, what kind of physicality is required of you? Another advantage yomwe tili nayo ndionena kuti ukayang'ana squad yathu is a mixture of the young generation and those people that have been there in the game. I mean, so they are going towards their decline because these are the realities zimene ngati zipo tufuna tipite patsogolo zimene ngati zivomereza. Some of the people I mean ali muti munene mucha wouldn't expect much from them because they are at their decline stage. They have been in the game for so many years and their experience is what we needed. Koma tikufunika so younger generation and we already have got that in our squad. Asika naye amene akhala mu squad mucha tiyambeso kuwapatsa chikhulupiriro chonena kuti if the worst comes to the worst they should be able to come into the party and deliver just like anthu amene timadziwa zoti amakhalapo ndikupereka confidence imene ibwera motani mwina asamangokhala kuti tikungwaona kuma friendless in competitive games tikhala tikuwagwiritsa ntchito motani panopa tikamapanga participate mipikisano ina kukubwera achina kosafa kukubwera achina ma Olympics kutsogoloko tizagwiritsa ntchito motani kuti tikupanga build chinthu chimene chikutitengera pa stage ina imene timangolotapo panopa tafika. So what would be critical from my end, I would want to see kunena kuti technically tioneke kuti we have gained another level of experience komanso exposure even if it means kuti mwina tipange ma deliberate sessions ndoseweraza kungopanga wapanga empower tactically kuti amvetsetse masewero aja on another level sakuti akungosewera komano akhale ndi that tactical understanding yokuti yekha osewera ground mucha asitha kudziwa kuti panopa kodi ndikuyenera kuchita motani utakuona kuti pena umatha kuona kuti apapa mwina if only they could have managed the game at this particular level tinakatha kupanga penetrate motani mwina mwakhele ya mwamphindi imodzi tengerepo somwayi tisayang'ane game yonse yomwe tasewerera tikangoyang'ana masewera amene tasewera dzulo ku finals ndi maphunziro anji amene tikuyenera kutenga ndipo ndi ziti zimene mwina tikuyenera kukonza wayambapo kale ukamba za osewera eno akewo nkhani ya mataktiki komanso tikayang'ana technical panel yathu ikuyenera kumabwera motani pa nthawi ngati manager kuthandizira game pamene mwina zinthu sizikuyenda mmene timaziyembekezera mwamphindi imodzi mwina tisanapita kumasewera amene wandimakamba kunena kuti advantage yomwe tinali nayo ifeyo ndi timu ya Cameroon inali mwina midfield yathu koma twakuona kuti masewera amene aja a Cameroon anaonetsa kuti they knew exactly kuti if they allow us to control the midfield they're creating chaos for themselves. They did allow us to dictate play in that game. They did everything. We were almost second on the ball. Zimene zimatipatsa pressure yonena kuti we wouldn't play bwinobwino timapezeka zokuti we are trying to do the long balls that had been working in other games and the Cameroon anadziwa kuti awawa if we give them the long balls we have got the pace and the agility in Temwa and Tabisa they'll cause problems in our defense. Tisalole kunena kuti ma long balls abake penetrate into our final third utakuona mina amapangira kati ma long balls athu zimene zinaonetsa kuti anali ndi tactical understanding komanso china chimene tinaoneka kuti kupanga replace our usual game plan imene it was built around the first 11 yomwe tinakhala nayo from the Nigerian game all the way up until the semi-finals kunavuta kuti tipange normal twist to our tactical approach kuti tipange cover up kumusowa kwa Rose because Rose gives you both the offensive and defensive play. When it is time to defend she will give you that. When it is time to attack she will give you the creativity you need. First lacked that combination yomwe amakhala nayo mwa iyeyo ndi Rose.
so that inatipangisa kuti our midfield should be exposed kwambiri. That cut supply ya kutsogolo kwathu kumene it was our most dangerous department in the whole tournament. Our strength was in our attacking mode, because the supply was not going, because Cameroon sana tole tunakanika kuti pange utilize my strengths athu zimene zinapatsa danga Cameroon kunena kuti apange exploit and apeze zigoli. Kupeza zigoli kwa kucha made a lot of things difficult for us, because coming into that game their most dangerous department was the defense and the goalkeeping. So there was no way kuti in their most dangerous department if you tipange penetrate and it's moneka kuti zose sizi kuteka malong balls they are thwarting them mosavuta tipange penetrate midfield, they have taken control of the midfield, so we were playing to their game, so we were dancing to their tune zimene zinali zovuta kwambiri ndi zimene manena kuti as we are going to 30 seconds as we are going to the World Cup, let's look into the technical aspect and the tactical aspect of the game. Tipange build understanding ya oswelatu. Komanso, let's have multiple game plans, because utakuona kuti anajito zoa zote they are star players in the awawa. If Tema has got the ball, disapite kwa mtu mmoja, they are going 2-3 people to cover up the space, because they knew what she is capable of. They knew what Tabisa is capable of. They knew what Faith is capable of. They give them the space. So technically, tactically, Cameroon had a better of us. Ndathokoza kwambiri Mwakhele Kaliande. Zikomo kwambiri Benadette. Zikomo. Wanangu ati malize motani. No, ambiri zambiri zakambidwa, ambiri akunena kuti titengerepo mwayi tisagone timu iyi kupita kwa World Cup. Tichulutse ndithu zokonzekera tike machawi. Tikufunika ndithu mwina ma resources osiyana tichitenga timene tichitira ndi matimu ena onse andziko muno. Ndi udindo aliyense kuyambira boma komanso kuphatikizapo Malawi aliyense kuyesetsa kuti timu iyi ipite patsogolo, komano tichenjeze kuno ndi ku Malawi. Tisachitengeso cha mwayi molakwika, chifukwa ku Malawi kuno tazionapo madera ena ndi mbuyo mukhozopezeka kuti ndandanda wa mapuleya umene ulimene mudzi okusewerawo pomazo apita ku World Cup ena achitenga cha mwayi kwachotsapo ena ndi ena mwina kuyikapo ana athu chifukwa choti tili ndi mphamvu zapadera kandi fe andale kapena ndife udindo osiyanasiyana. Tiye tizisiye zinthu ziziyende mwachilungamo kuti tikaphulepo kanthu. Mawa mphamvu ndithu amenewo wanangu akutimalizira programu yathu. Sindofuna soweka mulomo zambiri ndi zimene zakambidwa, ndi ngoti congratulations to Malawi Scorchers mwatika pamapo nchifukwa chake lero navala red ndithu in honor of our girls. Ngakhale wanangu memo sina kupeze I think sina ndi congratulations once again ma Scorchers mukamabwera kuno takonzekera ndithu kuti tikupatseni ulemu wanu wapaderadera pa zazikulu zimene zachitika ku Morocco. Ine ndi Benadetta Chiwandamia, koma ndisanachoke pano ndithokoze ndithu wanangu achafulumira muno mu studio, komanso Mwakhele Kaliande ndi Karen Chaula amene atipatsa ndithu analysis yabwino mmene game yayendera komanso chomwe chikuyenera kuchitika patsogolo. Atulankhani athu ndithu Abdul Karonga, Netha Hara komanso Blessings Makuwira, osayiwalanso Chisomo Khasu pamakina. Kulinji ikufikeninso mawa kuyambira nthawi ngati yomwe ija, koma posachedwa apa tikhale tikupatsirani nkhani mwatsatanetsatane mchingerezi tikangotha kulowa munsika. Amalawi kulinji no kulinji kumapenya kumapetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti bwanji kuti usaruka kulilabe nanga osolola ledesi yaondeja chirukuko chuyenda panji nanga nkati zonyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kustedi hausi kulinji nanga otutsa mwadzuka panji Nagata ziledio kukulijani kuliji tikudalira inu kuliji